Edmond Dante and Elizabeth Reson, Agustin Nelson Bitug, Dennis Satrica Di Maculangan, Martin Isip. Ganakantala naman din kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na di Emigdio Lingad, Seneson Morales, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Linda Malyari, Marcelo at Teodora Yuson, Robert Saga Sr., Sopronio Borico Sr., Sichel Loris Ocampo, Luz Bimindaong, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na rin ang alanang makagan nakakarela. Potang ganap ng miraling katahimikan, ating mabilis ng pulayining kabengyan, munyenang dalan king munag, kuldas yang ibat karin banwa, ibat king makamalatrono, ing lubos mayopaya mong amano. Kiligin naging pahampan ng anak, panimban na Espiritu. Amen. Ang grasya at kapayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kimban na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kekaan timurin. Kapatid si Siyantala ng kikatang kasalanan, pankarapatapatalang pagmasusyan, dating banala misteryo. Ginong Yesus, tatas mo kami, king bayong biye, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Patawaran mo rin kasalanan may, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Kakanan mo kami, kikikang katawan na daya, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may payang totoo, pakaduluan na katamo at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kimbilang hangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa may payang totoo, itimawa na kesa ng iba't king sadyaming pangayalipan ng king kasalanan at ipagdalang payong biye kapamilataning makatawon ng pangabayit ng anak mo. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't, king mumunanan sulat, San Juan. Susulat ko kaya kayo, pakamalan kong anak, uli ng Kristo, may patawaran na kaya kayong kasalanan. Susulat ko kaya kayo, pengaring lalaki, uling akikilalaye tangatsuna kanitapang kamumulan. Susulat ko kaya kayo, kaya kung kayanakan alalaki, uling simbutyune ing marawak. Kana akong anak, silatananda kayo, uling balo yun ingigpa. Silatananda kayo, pengaring lalaki, uling akikilalayeng at yuna manbat pa kanitang kamumulan. Silatananda kayo, ikong kayanakan alalaki, uling mga sikan kayo at manatiliake kayo, ing amano na ng Diyos, at simbutyune, ing marawak. Eye luluguran ng yato, oring bage at tsuking yato.
ing lulugod king yato, eya lulugod king igpa. Uling sablang atyo king yato, ing managkat king marawak ng pamitaning laman, ing makatukso king panimanman at nanumang pagparangalaning tao, detingan ela manibat king igpa, nune manibat lo king yato. Ing yato at deting bagay lilipas lo, dapot ing tutupad king kaburyanin Diyos, miyo kapilanman. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Busta niyang tumulaing banwa, busta ning yato magsayaya. Busta niyang tumulaing banwa, busta ning yato magsayaya. Puriyan niya yung Ginoo, ikong sablang tao ketiking yato. Puriyan ing kayang ligaya at kayipayan. Puriyan niya ing maligaya ng lagyo. Busta niyang tumulaing banwa, busta ning yato magsayaya. Kintemplo na malaos kayo, at ayin kaya idaw niyo. Kimbanal agayak samban niya yung Ginoo. Galgal ka arapana, o meto yato. Busta niyang tumulaing banwa, busta ning yato magsayaya. Karin sablang bansa sabihan niyo, ing Ginoo ariyo. Yo ing minyer, tetagan king yato, inya eya numano, kimit mong katuliran, sablang tao, kaya lang ukuman. Busta niyang tumulaing banwa, busta ning yato magsayaya. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. King minuna in Diyos migsalitaya, karing katang pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalitaya katamu, king kapamilataning kayang anak. Aleluya. Ang ginamanatili kaya kayo. At keka antimorin. Pamipasya kay Maya Pabalita, Agbangkang Lukas. Ligaya keka o Ginoo. Kitang king panahon na ita, ating mo namang metong propetisa ka rin, ing lagyo na Ana, anak na Fanuel, ay bat king tribo ng Aser. Metong yung babaeng tutunang matwa, at kaya utos na yung 7 banwa, yung asawa na. Kaibat may balo na KILUB na yung 80 at 4 na banwa. Ebitas ang mama ko king templo, ALDO at bengi sa sambaya king Diyos, king kapamilatan ng pamagayuno at pamanalangin. Kitang oras mo namang ita, dinatangya, at pepasalamat king Diyos. Pigsalitaya tungkol king anak, para karetang manaya, king pamagligtas na ning Diyos, king Jerusalem. Inya nga to paranda na, ing sablang adwana, ning batas ning Ginoo, pigbalik na Nazaret, Galilea, ing balen ng Tibuan, at ing anak, may ragulya at may king masikan. Pit mo yung kabiasnan at yung grasya ng Diyos at yukeya. Mayab ng balita ng kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maswerte ko pong kitang metong abandawuling disan ko papureng pengari ng ima ko. Disan ko rin pengari ng ima ko. At least, inya pong matay ingkong ko, second year high school ko, seminaryo. Ako pa makaing 19 siya ning biye. Pero, metay tanging kong kumaka
Chuko, sabihin, makayarap ko, iking meging alo. But I was too young. Anya pong matene man ni apo ko siguro after 6 or 7 years. Second year college na akong philosophy. At na akong intention keng biye. Kuha kalingwan kanita, inyang maging aluwi itang apo ko. At siya ko ketang supa, matudtod ko ketang supa. Actually, magmatudturan ko mo. No? Una nga siya ko ka rin. No? Di ma ako, ang porendara ko, po itang bapa ko, matsula ka rin, ang tabayanan de ining apo ko. Una yung elamisadsad, ating mga bungsul karela, inyang alano nga karapat, kabirabra nga naling dara ko o taya na gisingan ng seminarista nga na yung mantabe keng apo na. Baka nita ni naman silbi nga na ne. O gino ko, tambi kong kinaro ka sa alo. No? So ginising da ako, kaluwat da akong gigisingan. Makananda ko yung imalwat gisingan, makagising ko, pag matuturan ko, uli sana nga ko bisa. O nga lala ako nga karapat. So inabayan kay hitang apo ko, makasandalya kene ko. Huling medyo makapailis siya sa makasandalya. Kabang maging aluya, lawen-lawen ke, maging curious ko, makanano kayang maging naning mamamate. Yung pansin ko kaya nga po ko ngayon anay kasirin, anay katahimikan, anay aki may lupa nawa, pakakalali, papapatajay nawa. Pero may lupa na uling malaguit ang apo ko ngayon, ano? Kastila halaretang pumingareta. Akit may lupa na kasirin, kalagu, kapayapa. Uli kasing dining pukong rin, po yung kongko, papangatila. Itang yung kongko kaya, US veteran niya, World War II, niya masanting niya sweldo. Dakala sinopa na tao. Dakala sinopa na tao. Kitang lugar mga ito. At ila, halos iyang medyo nakanakla pa iyang mangkay, ALDO sisimbala ilang adwa. Ang ganyang metuan na lang, iyang matene itang yung kungko, yapo ko sisimbaya every Wednesday, ang pong Sunday, na muna Wednesday pong Sunday. Lalakaran dito from Ketanugal na siguro, Bisamban, mga more or less, mga half kilometer. Lalakaran dyan kanita, lalakad lang. Ikit ko karela itang, anya pen very serene yung mete. Andiyan itang yung kungko. Itang yung kungko kaya naman, no? Although delikado yung itang, kadalikaduan nga rin, kasela, kasi itang, yung kungko nga ito, uling melwat siya, Amerika. 35 years sa King America. Anyang itapin, uling mapanyimbala ata, ang pong malapit laki nga pong ginong, no? Ikit kung kaila, payapa lang mete. Bala mo, hanapin din kasi, bala mo metod lamo. Bala mo metod lamo. Bala mo penayada mong mapatadla inawa. Uling atin lang kapanayan. Atin lapang panayan na liwa. Bala may patadla mo inawa. Uling atin lapang panenayan. Higit wari king biye kete king yato. Nyapin, akit mo no, kasirino, so serene, no? Kapayapa, pilubluban, no? Siguro nga huli na pinitang tao lang mapangadis. Kaya kantay kami, ALDO kasi magrosaryo na, So kami katang may patireng pisan ko. Yung pisan, no? Kaya mamatok ba kami, tuturan milakit ang gulot, ito naman dara ko, ka konsentirolan po itang mayari nagisinga na kami. So, something like that. Parang ko itang uling mapangadila. At saka, every Friday, mag-abstinence nila mga karne. Lalo na itagin kong ko, carnivorous yan Pero basta't Friday, mga karne. Asan danom yung kanana ito? Andiyan carnivorous yan. Alam mo, ikit ko yung sakripisyo na, ikit ko yung payatira. Uli nata nitang makanya, nanyapin payapa lang mete.
Aga nakakiyamo rin ng mga tuwang areni, uling maragula impluensya. Kanako, personally, maragula impluensya kanako personally. Uli nalitang mapangadila, lalo kaya tang milapit, kingapong ginong, uli na mo naman, dening kung mga areni, uling malapit laking ngapong ginong. Ganakakula mo uli ng hiyana, ng dimdaming prophetisa, no? After 7 years, ning kayang pamakisaw may baluya, may tiya po ko nung magkamali, 82 years old siya. Ana, yung prophetess sa king ebanghelyo, 84 years old siya. 84 years old na, no? At ining babae ngayon uli nga, ne kapangadi, ne kapanalangin, talaga na yung sarili na, king pamanaya na, king panyatang ng ning tagapagligtas. After so many years, may palaya. Ikit ne, tengalane karing matana, ing tagapagligtas. Kalupan ng Simeon, profeta, no? Kalupan ng Simeon na profeta, penaya de, king templo, ing panyatang na, ning tagapagligtas. At may palala, after so many years, may palala, ikit de, tengalan de, ing tagapagligtas. Anyapin ni Simeon nga na, gano'n nga na, pwede mo na akong kwanan nga na, mapayapa na ako, uling ikit ko na nga na, ing tagapagligtas, ang magdalang saya at tula at sala, King Balen Israel, nga ng Simeon. Imakanyan mo naman, ing kayo ng Ana, makasadya na akong mate, at mete lang mapayapa, more or less, din ang taong areni, uling penalakarande, ing Ginoong King Biera. Penalakarande, ing Ginoong King Biera. King mumunang pamamasa, nung dimdaming may masamas, iapining minibatan niya king mumuna ng sulat San Juan. Mumuna ng sulat San Juan. Nga ng San Juan, eye luluguran ingyato, oring bage at chuking yato. No? Eye luluguran ingyato, oring bage at chuking yato. Ing lulugod king yato, eya lulugod kingig pa. Balayo atin yung atong buring sabihan, kaya katamang yan yung kasalukuyan, ining kasebihan ng San Juan na ini, eye luluguran ing yato, oring bage at chuking yato. Kitiking yato, dakalabage mahayap, halimbawa, ing galingan king construction, no? Deng engineers, deng architects, no? Deng ing modernong gawa dareng transportation, mga regulang bagay, mga santing, mga hayap lang bagay, deng aeroplano, something like that, barko, mga santing lang bagay rin, mayap lang bagay, no? Ing what do you call this? Ing medisina, ing progress na ng medisina, nakala sakit na mamuulo na, uli na ning maya pabage mo naman kitiking yato. At dakalang mangaya pabage kitiking yato. Dakala namang mangaya patao kitiking yato. No? Atin samot-samot, of course, atin samot-samot. But then, nanambari na sabihan kayo niningino, itang bage, makasira king yato. Makasira king tao. Limbawa, ding abortion clinic, no? Broken marriages, ding batas tamong makatuliran, ing social standing na mas daraguling porsyento daring pakakalulo kesa karing mabandi. Diba mga yan, the gap between the rich and the poor. These are systems, institutions, or whatever na elamayap, makasira na. Dakalabage, makasira. Ing kriminalidad, ketiking yato, no? Bagay-bagay lang makasira. Bagay-bagay lang makasira. Dapat talang iwasan nga na. Uling nung iwasan tala rin ng bagay, maroka rin, ketiking yato, eta mo magkasakit, tuki, king kaburyana, ning Ginoo. Eta mo magkasakit, tuki, king kaburyana, ning Ginoo. Eta mo agyuta mong magsakripisyo, daking dakalabage,
Patse sinane tamo, ing bang sarili tamo, king sablang bagay mahayap. At iniwasan tamo, o linele tamo, itang bagay marok. No? So nanong maning bagay marok, naning bagay marok, makasira king tao. Nanong maning makasira king tao. Makasira king dangal ning tao, makasira king biyena ning tao, ha? O reni dapat talang iwasan. Potang agyo talang iwasan, dening bagay-bagay, makakaro ka reni. Etamo magkasakit, tuki king kaburyana ning Ginoo. Yapinting mo muna ng kabaldugan. At yung kadwa ng kabaldugan nga na, luluguran ing yato, o ring bagay at tsuking yato. At intang kasebyan kiniking filosofiya, no? We do not love things, but we use things. We love people. We love people. Luluguran tala ring tao, etala gagamitan. Ing bagay-bagay ketiking yato, yang gagamitan, etamo luluguran. Anyapin, patang pisasabihan da, what is the root of all evil? Money? Money is the root of all evil. At bang bagay, actually it is not money itself. Nune, greediness. Greediness. Ampong, the love of money. The love of money is the root of evil. Potang ing pibanjan, liguran mo, higit king tao. Patse, limbawa, dingaw sa tamong business institution na profit-oriented. Alalang pakialam, nung nang milyari ka rin magobrara, nung nanong kondisyon na rin magobra, lalang pakialam, basta't manakitan la. That is loving money and using people. Gagamitan niya, babaligtad tamo ing dignidad. Ha? Ganyan panahon na ito, pining malinyari yan. No? We use people, we love profit. No? So, ing kapanintunan o ining didina ng pansin, niya ing working condition da ding laborers ay makalunos lang. Ha? Hanggat atitipid dala, ring magobra, titipiran dala. Balang manakit ang dakal. Ating importante, yapinitang panakitan. So, it is loving money and using people. Pibaligtad damo, ing kabaldugan. We love people, we use money. We use things. Ha? We use, gagamitan tamo ing bagay-bagay, luluguran tayo ing tao. At uling migbaligtad, dening values tamo nga rin, anya pinooyan ing lalakakita mo, ngining panahon na iti. Dakal ing dewakan, ha? Mimiral ing dewakan, kasi pinyira tamo ing naturalesa. Pinyira tamo ing naturalesa. Ing sabla-sabla, megawa para king tao. Aliwang tao ing megawa para kining sabla-sabla, bagay-bagay. Ha? Ing bagay-bagay, na ano yung mga bagay, megawaya para serviswa na ing tao. Aliwang tao, megawaya para serviswa na ing bagay-bagay. Halimbawa, ing pibanjan, ing upaya, ing tangalan, ing kuswelo, etc. Istong kaya pining malilyari yan eh. Gagamitan tala rin tao para makatipon tamong upaya, para miras tamo kayong mata sa kabilyan, kayong posisyon, or whatever. No? Ding tawi lang gagamitan tamo. Imbes na ing upaya yung gamitan tamo para serviswan ing kapakanan da ring tao, gagamitan tala ring tao para kamtan tamo ing kayo pa yan ketiking yato. Ayapin yan ing maragula kasira na. Kaya ngayon panahon na ito. Distorted values atamo. It is a distorted values. Human values. Dinis sinira tamo. No? Sinira tamo. In human values. Even spiritual values. Patingkay, istungkay,
Yung nga pong Ginoo, gagamitan tayo niya naman yung nga pong Ginoo. Lawin niyo pa siya election. Ha? Ay, Ginoo ko. Balude ka nga pong Ginoo. Ha? Pa siya election. Kaya ba ning election, ayala, ay munuakit kayong pisamban. Deng politiko, ay munuakit kayong pisamban. O kaya akit mo kayong pisamban, patang mamulitika la. Ha? Menasa, makanya ng mga palyari kay katamo. Uling, liguran tamo yung bagay-bagay. Ketiking yato, liguran tamo. At uling liguran tamo, na nung sasabihan na ng banal na kasulatan, ing lulugod king yato, ay lulugod king igba. Patsay liguran mo yung bagay makayato, sigurado, gulutan mo yung igba. Uling iti, nakaburiyan ang bateking kawutusana ng igpatamong at subanwa. Anyate ning kasabihan na rin ilaring lawan tamot sa glawayan, ngining panahon na iti, ning panahon na pa ning Pasko, ang tamong Pasko, yung kabaldugan ng panyatang na ning Ginoo kaya katamo. Nung burita mong maging makabaldugan ng panyatang na, oreni ding larinan tamo. Larinan tamo. Nung alarin talareni, at ay biyeta mo itang karampatan kingapong Ginoo, kalupa ng ana. Ha? Potang mamayapata mo kitiking yato, mamayapatang tutu. Payapata mong maglakbe, papunta king aliwang biye. Uling, penalakaran tayo, ing Ginoo, ing pangatsubanwa, higit, king nano pamangpibanjan, o upaya, kitiking yato. Pero, patse belig tarantamo, ilapindete niritang tawong mamamate na lamo, pilit la pang makipaglaban. Ilabisang mate. Oh? Aki mo talagang makipaglaban na. Ha? Mete lang guluwisip nga rawari. Mete lang malilingas-ngas. Mete lang malilingas-ngas. Uling, munandili, alalambalong puntalan. Balod alalambalong puntalan. Balod na, yung ganda-gandang tinipon da ketiking yato, mawala mo. Balod na iti. Balod na. Pero uling may lumod la. May lumod la. King values na ningyato at ligurande ing bagay makayato, may lumod la king yato. Anyapin, o yaning malilyari. Matelang magugulo isip, malilingas-ngas, alalang kapayapan, uling balura, alalang puntalan, amasalese, sumangid na ning biye kitiking yato. Pero datang tiyatawang may nalakaran, king kaburyanan ng Diyos, makulang mapayapa. Antila mo waring miglakbe at linipat lamo king bayo at alanganggang biye. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po. Kapatid king ALDO iti, ikanaka at lugod ng Diyos, akikatang talapagligtas, linto po saltamo. Iya pang tala rin kikatang panalangin kaya, nga tamong manalangin, Ginoo, ibiye mo, ingke kang pakalulo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Para king Iglesia ng Diyos, ban matula ng ipahayag, at isanay kimbi ingke katang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo. Para king kapayapan at ikakayap ng mabilugayato, banding grasya ng Diyos kaya katamo kimbi iti, tayranda kaya katamo, papunta king kaligtasan ng biye, pain tungol, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo ingke kang pakalulo.
para kari magkasakit, paulining danop, kapanandaman o lungkot, baning misteryo ng pangabait ng Kristo, pagdala noong kalusugan at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemoing kekang pakalulo. Para king kekatang komunidad at din kekatang pamilya, mabiyasa tasan ng tanggap kang Kristo, karing kalulu, at karing magkasakit ng tao ng yato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemoing kekang pakalulo. Yabetaya naman po king panalangin tamo, ing kaladwa ng Reynaldo Bartolo, king kayang 40th day, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiyemoing kekang pakalulo. Ginong Diyos, di Maria, bait ne yung anak mong Yeso Kristo, king kadalisayan at lugod. Kitad no san na ring panalangin mi, harapan mo, uling gagawan nila king lagyo ng Kristong Ginoo mi. Amen. Pagkalantas mo sa gulong mo nalagay kaya kaya pandi kami tinapang maging tanadang lungaling walat at pagkalanin tao para kaya kami maging tinapin ng biye. Yung pariganintas mo itong si Kluban doon lang yung kikang kaya pandi kami ng alakayang pang mikeka. Alakay ba't kiring ubas at pipagalaning tao para kaya kami maging inuman ng biye. Mi purihin Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggapi arapan ng Diyos,ipang mayo payang totoo. Tanggapanes saning Ginoo tindahon karinggamat mo, kay kapurit kay liganing kayang lagyo, ing kay katami ka sa palalat ng mabilog ng banal na kapulungan. Ay paming bigla lang, king kang pakalulo, tanggapan mo reting kikeng ayin, kapamilatan ng pamakisulomi, kaniting Eucharistia, lalo kesa ng ganap may biyebye, king lugod na papasyag mi. Idiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ginamanatili kay kayo, At kekaan timurin, itas sila ring puso yo, makatas no king Ginoo, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid yung pasalamatan da kang parati anuman ka rin o ipa Diyos king alangangat lubos mayo paya kapamilatan ng Kristo. King misteryo, hindi nga manong may katawan tao at sinlagya karing panimanman mi king bayong sala ning kayang ligaya. Kaya akikilala miya at atangalan king Diyos inya mabibiyasa keng lunugod keng Diyos ay ayemi akakit ulinita kambering sa blangkor ng anghel karin banwa
Darilad mi ingke kang ligaya, lain makiwelang tuk ng babi kapurian keka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mimuying banuating yato, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapaladyeng daratang king lagyon yung Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Ikapin ng banaloy, pakan simulis sa blang kabanalan, ulinita ipanay ka pumi. Itugtog mo yung espiritu mo timang titi pangambon karete ngayon may panpapanalan na lang. At para kaya kami gawan na lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan may pakanitang benging may panganyayaya. Bayan ako sang dinawan ng biyena, king pamaylas at kamatayan kinwa ng tinape. Pepasalamat siya keka, pirason At binyana ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayo nga na at kanan niya. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Ginoo ko, Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan may pasalamat kaya ka. Binyane ka rin kayang disipuluat nga na, kunan niya iti kayo nga na at minong kayo kaniti. Huling iting kalis ni kalakong daya, indaya ni bayo talang hanggang tipan, kami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, para kaya kapatawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalbantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ng panahon. Inyangin ng kaganakan mi, mapamakalulang igpa, kamatan at pangasubli ng mebye, darawan mi ake kay ting tinapiling biya at ting kalis ng kaligtasan. Layan may pasalamatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakad, harapan mo, at sumuyo keka. Kami kan salang misulusulog yung katawan at dahil ng Kristo, tipunan na kami ng tingmetong ng banalay Espiritu. Ganakan may o ipayang banala kapulungan mo makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod. Kami ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arzobispo, ding sablang Obispo, Pari at Diakono, at isablang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman di kapatad ming minuna ng pepaynawa, kay pikong kapanayan, ning pangasabling mebye, idala mo na at isablang mayang unabiye, king pakalulo mo, kitang masalang arapan mo, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat makamit kay bilang angga, man kambiyanin mo na Birhen Marindo ng Diyos, kambiyan ang San Jose ng esposo na, kambiyanin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, at kambiyanin sablang banal na may biyebye, kalugod-lugod kay kaking kay kapaning panawon. Apor yan at apeligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo Diyos yung pong mayupayang tuto, kagum ng banalay Espiritu, kay kasablang tangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Ngini manalangin tayo nung kapanaligan at lugod kay ngigpa, karingamanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Ipamiti ka banwa, sa maling lagyo mo, datang kaya kami pamag-ari mo, mi pamintuan nilog mo, kaya disuli pantibanwa, ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni, ampon patawad mo kaya kami ding salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y Saul kintokso, anay kabos mo kami, king Marok. Amen. Kamus mo kami kinagin sa blang marok, malugad mo pagkaluming kapayapan king panawon mi. Maling ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan. At may kabis kami nga lang kasasangkulan king sablang kalingaligan. Kamang panan at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming tanapangapos. Uling ke kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya manggaman king alang-angga. O kanimig Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan nalakuan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Kamusta na pabalik na rin kay kaming kasalanan. Nung nilawan ming kasalpantayanan rin, padala kapulungan mo,
at pamayapan at bisan metungan may agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapaning ginuman tabi sa kapilan man kay kayo. At kekaan timorin. Yan pang tayo magaling kapayapan, king metong at metong. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, ibiyemo ke kaming kapayapan. Ni Kristo yung Kordero ng Diyos, yung milalakay kasalanan ng yaton, wala rin mayawas king apo naning Kordero. Ginoo, ko karapat dapat pabalawas keka, dapat king gingkas mo nga mano, kumayap na ako. Tao ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari at yung kakeni. At pagkasanbet ng keng lubos sa ning sarili ko keka. Kaya mo sana'y paintulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, tatagkilan mo ring biyemi, kaniting Eucharistia. Papanatilian mo sanang mabiye, ilugod mo, karing puso mi, baking maging karapat dapat keka. Itiyadon naking kapamiratan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po yung oratio imperata laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula rin taong may tutukan, maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula rin doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kaming grasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang atsuking pamangailangan. Ipaniga po mikeka, impatuknangan mo na yung pangakalat niting virus, ating pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning Ginoming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambemo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na indo ning Diyos, emo sana pisawili nga krismi keka, king kaguluhan mi. Nunebagpus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluban mo kami. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Announcement po, bukas po wala tamong misa, itang alas 7 na ning abak, at itang dating alas 10 ning bengi. Ing misa tamo po yapin ay itang January 1, alas 4:30 ning ganing ALDO, at alas 8 ning abak. Salamat po. Yung ginamanatili kaya kayo. At kekaan timorin. Bendisyonan na kinimaypayang Ginoong Diyos, ingig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Pumaya kayo king kapayapan, pagpursigyan talang lukuran, di kaparatang tao, higit king nano pang pagi, makayato. Salamat, King Diyos.
Basta sa